40-ҩык инареиҳаны апрозеи апоезиеи ирызҿлымҳау ахәыҷқәа ари асеминар рхы аладырхәеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә аиҿкаара аҭахны иҟеижьҭеи акрааҵуеит. Уи абзоураны ҳара иалаҳкаауеит аҟазара злоу алитература агәыбылра адыркра, абызшәа аихаҳара уҳәа асеминар иуеилнаркаауа рацәоуп, иҳәеит аиԥылара аартуа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Ҳәарада, алитератураҿы аԥхьа игылоуп абаҩхатәра, аха абаҩхатәра ацәыргара, аарԥшра, ианаамҭоу агәаҭара, амҩа иаша иқәҵара раԥхьатәи шьаҿақәа ҟазҵо изыҳәан, ҳәарада, акырӡа аҵанакуеит, ижәдыруеит. Иҩуа ыҟазар, алитература иазҿлымҳау ыҟазар, аԥсуа шәҟәы иаԥхьозар, ҳәарада, иҟоуп аԥсуа бызшәа. Вахтанг Аԥҳазоу иҳәеит ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа рҩымҭақәа назыло аԥшьбатәи ашәҟәы «Ашацкыра» шҭрыжьыз. Ахәыҷқәа ракәзар, ирымоуп алшара ажурнал «Амцабз» аҿы рҩымҭақәа ркьыԥхьра. Ҳара иаԥаҳҵоит алшара аиҳабацәа рзгьы, иҳәеит Аԥҳазоу. Асеминарқәа рыбжьара иааиԥмырҟьаӡакәа аусура мҩаԥысуеит араионқәа рҿы, Аҟәа ақалақь аԥхьа инаргыланы. Ҳара иҳамоуп араионқәа рҿы, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы иаԥҵоуп алитературатә клуб. Уи аҟәшақәа араионқәа рҿы иҳамоуп. Араион аҿы иҳамоу аҟәша, араион иаҵанакуа ашколқәа рҿы аусура дахылаԥшуеит. Иареи лареи ҳареи ҳаимадоуп, ҳусураҿы араион аҿы ҳнеиуама, ҳааиуама, зегьы лара лыла абас еиԥш еиҿкаауп. Уи даара ҳарманшәалоит. Даргьы арманшәалоит, ҳара ҳусурагьы иаҳа еиҿнакаауеит. Араионқәа рҿы хазы асеминарқәа мҩаԥаагоит. Убраҟа иалԥшааны иреиӷьу, зҩымҭақәа еиӷьу алԥшааны, нас ареспубликатә семинар мҩаԥаагоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, ҳақалақьтә школқәа фба рҿы еиҿкааны ишыҟоу алитературатә кружокқәа. Уи инаҷыдангьы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла араионқәа рҿгьы аусура мҩаԥнагоит, аҟазара злоу ахәыҷқәа ралкаареи аԥхьаҟа урҭ рымҩақәҵареи рзы. Вахтанг Аԥҳазоу иазгәеиҭеит аҟазара злоу ахәыҷқәа маҷымкәа ишыҟоу. Даараӡа, мышктәи жәеинраалак иаԥхьоума, даҽакы иаԥхьоума, ԥсҭазаарак иаԥсоуп ҳәа зуҳәартә абас еиԥш даара хәыҷ бзиақәа ыҟоуп, абарҭ ашықәсқәа зегьы ҳахьныҟәо иаабоит, ҳаргьы ҳус ҳгәы зҭанаҵоит. Ари алитературатә семинар иалахәыз ашкол хәыҷқәа апоетцәа рҿаԥхьа ирыман алшара, аҟазара аарԥшра, ирыԥхьон дара рхатәы жәеинраалақәа. Хшыҩла ибеиаз ауаҩ ду, аԥсуа литература абду, аидара хьанҭа даҵаланы аиааирахь ҳаазгаз. Ахәыҷқәа ирҳәоит, ажәеинраалақәа рыҩра бзиа ишырбо, ашкол аҿы алитературатә кружок аныҟоу иунарҵо шырацәоу. 20 ма 25-ҩык убыс ҳауп, еснагь амероприатиақәа иҟоу убра ҳара ҳалахәуп, апоетцәа дара рымширақәа аныҟоу ҳара имҩаԥаҳгоит амероприатиақәа. Аиашазы, шықәсык азы хажәеинраалак ма ԥшьажәеинраалак ианысҵоит. Аиашазы, сара еиҳа исгәаԥхоит асахьақәа аԥҵара, асахьа ҭысхуеит сара схәыҷнатә аахыс. Арҵаҩцәа ракәзар, иазгәарҭон аиԥш зеиԥшу асеминар Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иахьымҩаԥнаго акыр шаҵанакуа. Ираҳауа ашьҭыбжьқәа роума, ирбо ассирқәа роума ацәаҳәахьы аиагара зылшо ахәыҷқәа ҳамоуп. Убырҭ реибарбара, убырҭ егьырҭ араионқәа рахьынтә иааиуаз ахәыҷқәа иахьа изыԥхьо ажәеинраалақәа еиҿнакаауеит, ҳәарада, ихәыҷымкәа идухахьада. Амаҷ ала иалагоит, аха егьырҭ ҳашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәагьы ус ами ишалагаз, ҳпоетцәагьы ус ами ишалагаз. Мҩамш анцәа ириҭааит, рбаҩхатәра ирылоу рыламԥсааит, убри аҿиара, арҿиара ҳаргьы аиҳабацәа ҳақәшәо анцәа иҟаиҵааит. Алитераторцәа ҿарацәа аҩбатәи рсеминар иалахәыз ирыман алшара апоезиа гәыланахалан азыӡырҩра, уи алагьы ашкол хәыҷқәа рҟазара алкаара. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.